Kumania na mutino ya mwanki utuku bwa ukirirua ari ntura ya Mukiria wandini ya Buthuguchi Central akui na cukuru ya Uteana Ubundi ya Mukiria nindi yutigite athara inene na mung'ana yo mung'ana utikumenyeka na aria guti gintu nindi kironekwa buru kumania na nyomba ya landlord, nyomba ithatu cia aritwa baria bakaraga bari baili. Nindi bakuromba thirikari na antu baindi baboya kubatetheria kenda bomba kwithira bakiona kiraro na kinya bomba kwithira baicokaira uturo bwao bwa ukabere. Stima ikuura, cigicoka thaa iria iracokere twona TV yora, na twaigua kamuripuko bedroom imwe kana nyomba imwe ikumama, na tutajukirie manane sana nontu tutirathuganitie jumba kwithirwa juri untu bwa kwinyangia winyangia bubu. Irio mukuru okwa arambiririe kuuria, nawe neethairwa e disabled, kwou inya we ngwatirari na haraka mono. Nere kitoi gikiumaira koridone, gikiumanagia korido gikija portable room. Na iria arambirire, ararealize kuri untu bwathuka, ambira kwi mwanki jurio. Ngicoka bwa nyuma kwona ni atia gwakara, ndethira mwanki jugwatire bedroom iu, na jukugwata bedroom iu jwitia inya ceiling-ine. Irio ndiraumarire ndambiria kworia, nkiuga ambu, aritwa baba ibarejire, baba bakara plot-ine ibarejire, twambiria kworia na tukiuga ambu, twona mwanki jutucindirie inya. Ntikumenya musamaria mwema uria uraringire thimu kwa masimamoto, na masimamoto ijarejire jatugwatia kworia mwanki. Kwigua ndingiki mono nontu bwa nyomba uria iite, ndirari na into bibingi sana. Ukwona mitungi ya gas ciina au, gas ciina au, sufuria ciri au, ciina au ciite, certificate ciakwa cionthe iciirite nyomba iji. Na inkwigua ndingiki mono nontu ndingi inya thithia interview ingi, ndiratigire interview ingi nkathithia na ntirombere kuthithia. Indi ki jonthe inkunenkera Murungu. Kwou inkuromba asamaria wema, kana antu ba wendi bubwega, batonyere, bangwatie noo gucwa kiraro, nontu thaa ii tukwaria tutina a kurara. Nyomba ino cietu ni irabiria, twageria kuboria twethira itikuboreka. Musamaria mwema aringira simamoto yase yanaboria mwanki, yanatutethia au. Into cietu ciaiwe imwe na imwe, na mwene we ari na nduka au ciathie, cietu imwe ciabea na imwe nkithara ciabira ku. Riu ninkuromba thirikari intethie nontu bwa mbere ni na neki from Monday. Riu ninkwenda riu utethio munene mono. Antu ba siasa na county government batutethie nontu neighbour wetu atina kurara. Comrade cietu iria ciromire kwithirwa itu ta nyomba niromire kwithirwa into bu bwana Mutea. Tutetherie uria comrade betu bomba kwona inya kintu ta mattress kiria bomba kurara na into biria bingi baromire kwithirwa, at least bomba kurikaba nontu inya ugategera thaa iji betite kuthithia kigerio gitagwa KNEC mwanka juju, na no be expectite gwita uthithia kigerio kiu na batina kurara. Kwa hivyo inkuromba thirikari yetu itonyere itutetherie. Tukisaidiana naye hapa na pale, pia yeye ameathirika. Tungeomba serikali ya county kupitia wa MCA Mutea wakuje wasaidie hawa wanafunzi juu kuna wengine wanafanya mtihani wa KNEC na hawana mahali ya kulala, walichoma vitabu, saa hii hawana manguo hadi ya kuvaa, hawana cha kupikia. So ningeomba tu serikali ikuje iwasaidie hawa wanafunzi.